Luku chubachuni samungo yak barokjak MLA Pathanlal Jamatia thwi thangjak Gandagul Debbarmani nok nukhungo makhlai pandani bagwi chubaikha MLA Pathanlal Jamatia. Aswk simiya Tentwi kamini Tipra Mothani leader Badrohori Jamatiani bihik thanai salchisa swkang GB sakham nokni cancer ward o langma chokha. Bini nukhungo bo thangwi chubaikha MLA Pathanlal Jamatia. Logi tongo YTF ni warriors tei Twidwi amchaini nangnai sunai adongrok. Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875. Tini chini Twichakma kami takhuk Gondogol Debbarma, yang bini bupha tongo. Tini tei bwswk rok, tini chwng je mansuk rok tei chini Toidini sikla chalai rok, chwng joto pal mili tini borok nukhungo je chuksak kwbang to chugwi maya phano berma thok paidro phano wngthung hinwi. Chini Toidini YTF, yang tongo, Debta Koloi tongo, Suraj Singha Koloi tongo, chini Deba tongo, tei uklogo Dunia tongo, tei Dasotto, ang sak baithang phaiwi khwnamani yagulo to sapta kaisa swkang chwrai je thwimani khobor mankha, picture rok nukha, ekta khoroksa sikla chalai chwrai. Chini ang phayang Gondogol Debbarma. O swngcharno hayungno yakagwi jotono thangkha. Abono chwng Kaitorni thani, Ishwarni thani surinai. Bini phola kaham kwrwng khe tongthung, sakago thangwi phano. Kaham kwrwng khe khusi khe tonglangthung hinwi chwng Kaitorni thani surinai. Tei belai kheno nukhungrokni thani Borok nukhung kwchang kwchang wngthung, Ishwarni ashirbad bai. Saimano swngcharo phaikha khe jotono salsa yakai ma thango, keboni kwpal hamya tongo, keboni kwpal kaham tongo, keboni ayu bara tongo, keboni ayu kolok tongo. Obono swngchar, swngcharni raida. Abono chwng manwi ma cholinai, abo Ishwar rok je swnamani raida, haini bagwino. Tini chwng tamo hinwi kunu khaiya maya, yakai ma thangkha chwngno. Hingke je chuksa chwng bini family nukhungrokno chubana bagwi chwng tini phailaikha. Tabuk chubamani pore haino hai chwng tei kaisa jaga chubamung panda tei kaisa jaga tongo. Tentwi kami o jaga bo chwng thanglaikha. Jotono hambai.